YouTuber Aisyah. Di video kali ini kita akan unboxing Mr. Ryan. Langsung aja kita unboxing, tapi like, comment, dan subscribe. Terima kasih, yuk. Tadi kita buka isinya apa? Wow, banyak banget isinya, aku suka. Wow, guys, lihat guys, ini benar besar, guys. Ini apa ya? Coba kita cek. Ternyata ini udah bergambarnya. Nih, aku ambil. Ada ininya kertas. Aku gambar dulu ya. Oh, ini kemarin pas aku baru beli ini, guys. Aku pernah pakai ini, guys. Tapi aku pengen, aku maunya itu pensil 3D. Pensil 3D itu kan suruh banget, guys. Orang tua aku nggak beliin. Orang tua aku cuma beliin gini doang di PCOD, makanya aku beli. Nih. Wow. Guys, ini apa ya? Ini kayak krisis tombok. Ini isinya apa ya? Ini untuk apa, guys? Oh, ternyata untuk kertas. Oh, cara pakainya begini, guys. Pertama, pakai dulu, terus diubah. Oh, ada kertasnya juga ternyata, guys. Ambil kertasnya dulu ya. Ini untuk apa? Oh, ini mungkin untuk kertasnya kan, guys. Bener kan, Ayah? Iya, baby. Oh, ternyata bener kata Ayah dong. Ini untuk kertas dong. Aku lupa ini untuk kertas. Sekarang bukan nih. Sekarang Ayah pilih dong. Aku pakai apa nih? Pakai apa ya? Ini pilih warnanya nih, mau warna apa? Aku sih warna hitam dulu. Iya. Ini juga apa ya? Ini crayon, pensil, terus yang ini pensil, ini crayon juga, ini pensil, terus crayon lagi, terus ini itu spidol. Oh gitu, jadi untuk gambar ya? Ini spidol untuk anak kecil, yang anak kecil kan yang pendek. Nih kalau orang tua itu yang paling besar. Oke, aku mau bikin sesuatu nih. Oke. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Besok kita lanjut di part terakhir. Aku mau bergambar. Dadah. Nih lihat, Ayah, aku gambar apa?